Oh ya, imeṭṭawen n tayri. Oh ya, acḥal c'est mignon. Ẓriɣ mi kem-yeɛǧeb ukaḍu-yagi, nekkini daɣen ferḥeɣ aṭas, aṭas. Tettuḍ, yak ɣileɣ ur ḥemmleɣ ara tazeggaɣt. Amayas. Acu tenniḍ ad nebdu yakan sdukkel les vacances-nneɣ? Wissen. Llan imeddukal-iw ad d-ruḥen si l'étranger. Ur sen-d-iban ara ma d-awin lkunji. Iwɛer cwiya. Amek? Ad nerǧu imeddukal-agi-inek melmi ara sen-d-fken les vacances, ass-nni ad nwali sani ara nruḥ. Neɣ iwacu akk ara nawi les vacances? Aseggas-agi ad neqqim deg uxxam. Ur reffu ara a Dami. D imeddukal, d lecɣal, d axeddim. Ayen teẓriḍ aṭas n tɣawsiwin ara d-naɣ, aṭas i ixuṣṣan. Ẓriɣ. Tibḥirin-agi-inek ɛyiɣ deg-sent, ah. Dayen. Ma mačči d ccɣel, d axeddim. Ma mačči d axeddim, d ccɣel. Dayen, nniɣ-ak ad neqqim deg uxxam, ad neqqim deg uxxam. Ay yerna tameddakelt-im, tenniḍ-d belli aseggas-agi ara teddu d tislit, neɣ ala? Neɣ dayen tbeddel ṛṛay-is? Neɣ ur tḥeddreḍ ara? Ay yerna tenniḍ-iyi-d yaxi d kemm ara s-imecḍan? Ha? Neɣ tettuḍ? Tuɣeḍ mi ara dduklen lecɣal ɣef tikkelt, nniɣ-am ur yeshil ara. Ṣafi, dayen ihi les vacances-nni ruḥen. Ula d kemm tesɛiḍ lecɣal a Dami. Oh, ad nebdu. Timeɣriwin, la coiffure. Dayen, ay tefra weḥd-s. Ah, tura kkseɣ aɣbel i wul-im. Ad nfaṛes un week-end, nruḥ ad nḥewwes cwiya. Très bien. Ccufa igerrzen. Ṣaḥḥit. Para bailar la bamba, para bailar la bamba se necesita una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patilla y arriba. Pour toute une génération, la génération fauve. Nous sommes de ceux qu'on ne Elle est très précis à ce sujet. Jason risque 10 ans de prison. Dayen a Mayes, bezzaf-ak. Deg ṣṣbeḥ ad tettbeddileḍ, rked ɣef yiwet n la chaîne, arma qerḥent-aɣ wallen-nneɣ. Tbeddleḍ tikkelt dayen. Elle est pas mal, là. Attan tagi telha, ad tt-nwali. 35 ans, remplit cette salle parisienne depuis 15 jours sans publicité, après avoir créé l'événement dans les festivals. Si vous connaissez pas le festival du chant marin à Paimpol, vous ratez vraiment quelque chose. Le groupe a été en représentation cet été. C'est la plus grande avancée en physique moderne depuis la fission nucléaire. Kemmel ayen akken tebdiḍ.